ile duruncaya kadar ve kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar emniyet kemerlerinizi çözmeyiniz ve yerlerinizden kalkmayınız. Lütfen inerken el bagajlarınızı yanınıza almayı unutmayınız. Tüm elektronik cihazlarınızı ve cep telefonlarınızı kullanabilirsiniz. Uçak park pozisyonuna ulaştığında boş dolaplarını açarken dikkatli olunuz. AJet adına Sayılan Türk Hava Yolları ile uçtuğunuz için teşekkür ediyor. Sizlerle yeniden karşılaşmayı diliyoruz.